Hai guys, sekarang kita kedatangan paket unboxing. Paket apa ya? Ayo kita buka. Wow, ini dikirimnya dari JNE guys. COD. Ya buka, nggak disobeknya ya. Buka deh. Coba bisa nggak? Coba. Bisa dibantuin. Buka, tarik. Wow, ada dua nih guys. Kita review satu ya. Coba dibuka. Ayo buka. Warna apa ini? Pink guys. Oh, ternyata jepitan guys, banyak banget ya. Ya coba lihat itu warnanya. Oh guys, bagus sekali guys. Ininya. Ini gimana sahabatnya? Coba yang lainnya. Ini kayaknya buat ikat di rambut guys. Wow, jepitan ini guys. Coba deh ke sini. Gak tahu guys. Kita guys. Muncul lagi guys. Guys, princess. Warnanya guys, warnanya guys. Cukupnya jadinya seperti ini guys. Bagus ya guys, sama aja. Wah, bagus ya guys.